бүгін бізде челлендж. Дауыстар шығады. Күсік бола ма? Болмай. Ей, маш машина осындай болған ма? Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде челлендж болады, соған магазинге барып жатырмыз, 24 сағат балконда. Мамаң. В общем, балконда қонамыз десе, балконда олымыз. Короче, бұлай тұрсам, сепсеміз көрінеткен, бұлай тұрсам нормально. Просто күн болып тұр, арты күн болып тұр. Короче, кешке біз анау-мынау жегенге анау-мынау алып аламыз, магазинге барып жатырмыз. Өткен ішіміз пісіп кетеді, сол үшін. Қыздар, біз, короче, бүгін балконда ұйықтаймыз. Көрпемізді алып алдық. Анаш, тасы, қорқынышты дауыстар шығады. Көрпемізді жайып аламыз, короче. Сен мына спальнида жатасың, мен ана спальнида жатамын. Қаты бөлмеңіз ма? Қатса, қатамыз, короче. Жамалатын көрпеміз. Видео үшін бәрін істейміз. Қараңыздар, мама қағып атыр. Е, тамақ берсеңізге. Не жейсіңіздер деп па? Конечно, осы айта аласыздар. Ол суық. Давай. Сәлем, сәлем, құдайыңыз қалай. Бүгін менің мамам мен сіңілім 24 сағат балконда жасайды. Балконда қонады, ал мен қазір олар жаңағыдай сіз көргеніңіздей оларға жолтым и биг бон жасап берем. Мен мұнда өзі барлығын дейіндіп қойдым. Аминаға биг бон. Мен осында биг бон жасап берем. Жаңағы деген қараңғы асып суық. Ше. Тарянкамен жоғамыз. Сейчас надо кастами бегать. Нет, надо кастами бегать. Куда? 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 И мама на кем? Уйти. А что? Мама, а что надо? А что надо? Надо зайти. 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 Надо Біз енді сіздерге жазда көп видео түсіреміз. Кем ұжы жаз келді, не істейді екенімізді білмейміз. Так что біз сіздерге жазымыздың барлығын сізге арнайтын боламыз. Әлі қызықтың бәрі алдан. Так, аналар ұжы айғалыға тұрмағын бол деп. Так что тесте жазып тұстайық олар. Сәңдер. Сәңдер, сәңдер. Күсек бола ма? Болмайды, қа, балконда кілттейм. Давайте, барында. Енді нан бетін жабамыз. Бұлды мәне екеулердікі. Сайтыға берсіп. Біз балкондамыз. Сағат бар ғой. Просто күндіз нереально қызық сұлып көтеді, ол өтірік ол көтеді. Ал біз еменді бүгін қонан кеттіріміз шама кетсе. Өшім сағат 21.40 болды. 21.40 болды. Біз әлі ұжын ішкен жоқпыз. Үйдегілеріме қосылып ішпейміз өткенде бүйін жоқпыз. Короче, олармен ішпейміз, өзіміз бөлек ішеміз, қа бізге тамақтайындап жатыр. Өткен біз На улице просто холоды. Холоды ла. Короче, осылай қыздарка, мен көрпе алып алдым. Мынау менің спальним десең, я? Менің спальним, қаз Аминадын көрсетем. Аминанандай адиал алып алды. И астына көрпесін жайып алды. На жерін бәрін сүртіп қойдық, дайында қойдық ка, тамақ ішеміз өткен суық қодала. Жаз бар да, жаз ғой, бірақ мына жерде бізде тау жап жақын болғандықтан самалы желедің, желі соғып тұрады, жел соғып тұрады, короче. Не істеп жатсың? Мен. А?
Неме алыс? Мен тамақ жесем қазір. Қарымыз ашып кетті. Өткені сағат 10 болды. Біз әл ұжын ішкен жоқпыз. Өткені кешке дейін қош балконда бүгін қонамыз балконда түсірікші видео деп. Көптен бері айтып жүр қой соны түсірік деп тұрмыз. Рахмет толқы. Менден анда көбелек көрпе. Анда астыма көрпе салып алдым. Міне мен жастығым. Мен дайынмын, короче. Сен дайынсың ба? Иә. А? Мен де еще байпақ. Мынау байпақ киіп алған, одеялын алып алған, соткасын зарядтап алды. В общем, осында боламыз. Қыздар, бізбен бірге болыңыздар. Екеуміз бар ғой, поезда отырғандай бар ғой. Мынау кезде еще 5 минут. Біздің тамақ келді. Кәусар малайыз. Жаңа негізі бар ғой, менің лапшамды бар ғой. Кәусар коробкада істейді ғой. Оны түгіліп кететін шығар шығар. Коробкада істейді негізі. О, жаным сол, рахмет. Ну, әлі пүспеді ғой. Суға бар, кір. Мен тартылдап атыр. Ит сондай ғой. Сондай шығар. Мынау негізі коробкада дайындалу керек қой, мен сол үшін коробкамен алдым ғой. Мынаны тыржалаңаш қылып шешіндіріп тастаған, тарелкаға салып. Негізі мынау коробкада болу керек қой. Қарасаңшы, күннің суығын көріп тұрсам ба, буы шығып жатыр. Андай не ыстық су ғой, бірақ енді қатты үйде шықпайды, нағараңызды. Суық, дала суы деген. Мұзға айналып кетті десең. Пісті ма сен кіз? Мен кіп піскен жоқ. Қайнаған су ма, қайнамаған су ма? Көрші былай қойса. Ай, мына өзінің беконын ұрып жатыр ғой жеп. Аспасын. Сенікі пісті ма не? Менікі әлі піскен жоқ. Кім жер? Нұрлан! Сен адам шошытпасашы. Біз тамақ ішейін деп жатқанда. Мама. Достар, мен уже қарсаңдаш деп шықсам, бір сорпасын шығам. Менікі ашты екен. Мен қасыма отырсай, тоңым ба? Иә. Мынау ашты екен. Андай дәмі жоқ қой сіздікі. Мына негізі жаңа айттым ғой, қағазға дайындау керек еді, Кәусар ашып тастаған ғой. Мына жоқ. Жоқ. Үшітіп дәмі жоқ. Негізі дашарап жақсы иә. Биг бон. Биг бонның сорпасы күшті. Биг бон. Реально тоңдым сен ше. Тоңған жоқсың ба? Сонда кеттің ше? Бізді конкретно папам шошытты. Йо, неғажына. Түкте де ол ойласқан емес та. Өзімен өзіге шошытпаған ғой бізді. Мен ойламай ма, көршілер жүр өзінің үйінде. Бағанадан айтқан, қайдағы балкон қорқасыңдар, қорқасыңдар, жоға біз қорқпаймыз деп. Өзінше болады. Күтімізге шықпай жатып. Ал түнде реально сол. Ішіп келемін да пышақты аламын да пыта айтып қоямын. Кәусар. Бізге бір нәрсе жейтін ол күш. Давайте бара тұрыңдар. Это секрет. Короче, мен оларға қазір максича келемін, жаңа олар маған бір нәрсе болсын жейтін әкел дедім. Күшті қазір аламыз. Тойынан. Былай ашылар екен. Осы мен қазір бір сағат болам, конечно же. Все. Осында екі кофе мен розовый кружка қойып беремін. Енді мен оларға қазір домны чипсы қойып әкелемін осындай кофе кружкаға. Золотой. Вот, енді қазір оларға апарып беремін. Достар, қараңыздар, мама ұйықтап қалды. Оу, кеттім мен. Давайте маған беріңдер.
Качаешь и берем. Еще вару лапша. А что, мам, бриньки, нам ба бриньки. Вот повод. Давай. Давай. На лапша вар потом алкет. А что, минка, страшно, я у нас. Хорошо. Короче, мне осы тақтайға мен қазір осы дайындап қойған чипсы еді. Сосын екі малиновый макси чай. Алайықта сөйлесіп отыр екелер. Қазір енді осыны апарып беретін боламын. Мен жатырым. Жама, тонке шапкаламасын. Кәусар, қайдасың? О, не оно, чай ма, макси чай ма? Макси чай. Мен чай хочу, ыстық чай хочу, мен тоңып кеттім. Реально тоңып кеттім мен. Чипсы. Это макси? Кәусар маған чай әкеп берші, анау лапша ашты болды еще, алып кете салшы. Рахмет. Мен вообще реально жаман жаман, жаман ашты. Не алып келді? Чипсы и потом ойбай. Ну, макси, макси чай. Маңды чай керек бірақ. Малиновый. Амина инстаграмына бірдеңке түсіріп отыр. А. Сторис. Короче, фото. А сторис түсіріп отыр. Бізде чипсы. Бүйтіп қояқсы көрсетіп десе. Жаңа лапшадан бар ғой, аузым деген от болды ғой. Да у нее вкус. Кетчуп, а сон на помидор мы сняла. Или перец паял, Андрей, а что? Если тюрьма, кустын дальше в это, а не. Что не мне, юху вермин деп тұрған ақыс. Ата салам мен. Ақыста. Вот это вай. Аймина, челлендж, нам жатыр. О, Кәусар маған чай алып келді. Бір минут келді. Ыстық чай алып келді, ато мен тоңып кеттім. Спасибо. Кір бар, тез суық, Кәусар. Ал үйде жүрген не ыстық деп тұрған шығарсың. Суық реально ыстық. Мен чайымды қарсай. Ресторане, как в ресторане. В ресторане. Қант салдың ба? Нанчы, нан. О, ыстық чай, кайф. Мынандай чипсы, бірақ онша емес екен дәмі. Лей салу керек еді, а? Новыдан шыққан ғой, онша емес екен. Мынау ғой. А? Екеуміз түнімен тамақ жеміз бе, не өстіп? Басқа не істейміз деш? Балконда не ойнайсың? Темірлердің үстіне шығып ойнамасай. Не ойнайсың? А? Амина тиктокқа түсіп отыр. Тұрды қарасаңыздар. Опа, опа. Мен уже ішімсіз сотқа қарап жатырмын. Нағыз тикток түсіріп отыр. Или инстаграм ба? Мен тиктокқа. А, тикток аша алмай қойды. В общем, инстаграмға бір ұрып қойды. Күніне неше рилс саласың? 4-5 рилс саласың, е? Ішіп жеп болдық. Амина сотка қырып жатыр. Саат неше болды? 11:45. Кә? 11:45 болды. Тұрнап кеттім. Сен бар ғой? На, мұрны бар ғой. Сен бар ғой, көрпеге кеп ал. И жастыққа кеп ал. Көсер! Сосын ұйықтайсың. Болды, ұйықтайдың уақыт болды. Мә, даланы арасаңыздаршы. На вообще хуа вас тут скоро отрывает. Фонарик, ты жахм здесь еще, мэ? Эй, кайда фон! Эй, куршлерка, шула уже местная, жынды кам деп. Мама! Ишива гамба деп жүрміз, кети бар, шулама қатты. Мама, кетші!
Көзіңді істесе, көзіңді. Науқуа бастады үш, ма? Ана ұрыс кинодағылар ойы. Ма? Шынды қыз, үші қуа, нағыз бар, ма, ма. Шынды қыз, ұйықта, қаз өзін. Мен ұйықтақ қалғанда сен бұттан әтші. Мамен кетім, мен кекірем. Кетей жағап берген. Жүнсіз ба, мен жағыз өзін тастап кетейін деп тұрсын ба? Қатырасың ғой. Үй қайда кеттің? Ан жақта ақ киім бар. Ақ киім. Тезікке түсіп кетті. Нағызшынды ма маған кеуіп. Кеміз қалай жатамыз. Оғыз. Нағыз қарасаңыз. Өзінші жағы мені қорқытуға тұрады ғой. Еңбектеп, бірден кестеп. Көрпе жат маған тоң қалдым мен, әмінен. Жап. Өзі бұтына шықпай өзі. Ан жақта тұрс етіп, бірден кеп. Не құс аузын жақпай ма? Ол құс емес. Не науа? Ол деген машина ма сонда ғой? Ей, құмаш машина осынай олам ма құйық? Ч-ч-ч. Әне? Әне? Жаған қыз емес па, саған құсайтын? Сағат 12 болды, үйдегілерді ғой ертесін. Бірақ олар ұйықтап атқан шық қой. Ой, мүлей, нағызшын дұғыз бар ол. Кетші бар ол. Ужас, нағыздар бауыр шоштып. Кетті, все. Нәке, біз шоштып жүттім, бүгін екі жарымды. Бұлда. Сәлем, қыздар. Реально мен балконда ұйықтадым. Сен істедің ба? Әмина түнде қашып кетті. Жоқ, орнында одеял ғана жатыр. Күн шығып кетті. Таңғы 6 ма сонда. Қазір сабаққа кету керек. Спорт не снимал.